Saib zaum no peb tseem ua su noj na. No yog cov phaj ej keej keej ua zaub mov xwb. Saib nws yuav sim qhov qaub ua ntej ntawd na. Ntawm no yog lauj kaub ntses. Nws noj tus nqaij ntses nyoos nrog tso. Sim seb nws yuav noj thawj zaug zoo li cas na, seb ntuav tsis ntuav na. No yog tus ib txwm noj nqaij nyoos keej tag kis tho. Saib na. Cov phaj ej uas noj nqaij nyoos los keej keej xwb ntag na. Tseem tsab qov xwb. Yog kuv mas foo foo los peb noj mov. Kuv los peb haus, peb noj ntses nyoos. Twb mam tsuav nyiaj. Nqa mov pem no. Nqa kiag kam li ko los kuv tau, tsam kiag lub ib xwb kuv tau. Ntshe muaj peb lub niag laus li. Muaj nyuag zaub nyuag mov no na. No lawv tias nqaij ntses nyoos na. No noj zoo cas na. Thì nói chung là ăn thành miến mà, có phải là ăn như kiểu ấy à, chứ chỉ ua theo kiểu nqaij qaub thôi. Xwb, kuv sim sim ib zaug nej cov nqaij ntses no saib. Vẫn ăn bình thường mà. Ăn bình thường. Qab ib os. Qab tas. Qab tas tas na. Qab tas kawg na. Saib, yuav noj cov mi tooj na. No ces mi tooj kib xyov qes. Tas kuv tsis los quay ntej rau nej saib tom npab no ua na. Đây, có đây này, có miếng ta đã bỏ vào trước mà. Cho bên này không? Ăn được mà. Ăn được thoải mái cơ mà. Bình thường mà. Ăn quán bình thường thôi. Đây, anh em mình ăn thịt sống. Ôi dồi ôi. Đây là thịt sống nha. Xem nha, nhìn nha. Không, ai chưa thử thì đừng có Ai chưa chơi thử thì, ai chưa ăn thử thì đừng có mà chơi nhé. Nhìn xem. Ok. Đây. Tao đã nói rồi, thằng nó ăn được thì tao mới ăn được. Ô, thịt sống này ngon thật. Bắt đầu uống rượu nha. Peb tus phooj ywg xwb, peb lam tham peb qhov ncauj xwb yom, kom lom zem xwb. Anh em mình ăn nhá. Đây là thịt cá. Tanh tanh mà. Saib na, cov no mas yog cov nqaij ntses qab tawg kawg uas ib yam li hais tsis tau muaj ib tug noj dua nqaij nyoos ces sim no peb sim noj cov no na. Ho tias cov tom no mas lawv tias hau lawm, sim noj saib qab cas thiab. Noj nyoos li noj di mas noj tsis siab tsis nyoos li koj. Thịt lợn sống thì người ta ăn nhiều rồi. Noj zaub, zaub pum hub. Mus noj nqaij nyoos na tseem. Qab thiab yog. Nej saib tej tus zoo no, ntshai noj nqaij nyoos tsis noj na. Ntuj pom a. Koj twb muaj tsev ntuj yuav pom a, koj nyob nraum zoov noj nraum tog zoov mas ntuj thiaj pom a. Ntuj nkaus qhov tsuj pom a. Saib na, tshwm tshwm qhov ntses nyoos no xyaw zaub, seb ho qab cas na. Ăn thịt sống. Nếu mà đứa nào chưa ăn bao giờ thì cùng với mình ăn nhé. Chưa ăn bao giờ thì thử lần đầu thì biết ăn thôi. Saib na, pag tim no nws ho tsis yeem noj nyoos, nws muab coj mus hlab dej kub no noj. Tsis noj thiab ntsis yuav siav tsis siav nyoos tsis nyoos ntshe qhov yuav ntuav thiab. Tab sis mas tsis paub hais qhov txog tsi nyob mas tsau dej zoo hov na. Ntawd hais nyias nyiam nyias. Nha, nha. Ăn dầu sống và thịt sống nha. Đó là canh chua nha. Miv os, noj miv nyoos. Kwv lawv muab tus miv cia ua laum noj. Tseem tham xov tooj, nyob tua xov tooj. Saib peb lam noj cov zaub mov zoo no xwb. Noj mas tsis dej os phooj ywg os, peb sawv daws haus cawv, haus cawv lom zem xwb. Tsis tas haus kom qau tab sis mas haus kom lom zem xwb. Ua li no xwb no phooj ywg na, yog tias ib ntsis yuav suab kaum tej, yog tias muaj sij hawm tej kuv mam rov qab quay rau nej sawv daws saib dua na.